من سلك طريقا يبتغي فيه علما سهل الله له طريقا إلى الجنة. رواه أبو داود والترمذي. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Вай шахӀадатана бехкамаш дуьйцуш хьадогӀуш дара, الشرط الرابع, биълагӀа болу бехкам оцу шахӀадати, иза الانقياد المنافي للترك. Оцу шахӀадато чулоцуш долу хӀума, цо де аьлла тӀедужош долу хӀума, иза дар ду иза, биълагӀа болу бехкам. Оцу шахӀадато тӀедужош долу хӀума, цо чулоцуш долу хӀума, иза дар. Иза Ӏада а ца дуьтуш, и дӀа а ца тоьттуш, иза шен дог ца дохура бохуш, и дита а ца дуьтуш, иза дар, иза биълагӀа болу бехкам бу. فينقاد بجوارحه, шен дегӀан меженашца цу шахӀадато бохуш мел долу хӀума до цо. بفعل ما دلت عليه هذه الكلمة من عبادة الله وحده. ХӀокху дашо чулоцуш мел долу хӀума и шен дегӀан меженашца до цо, АллахӀан цхьанна деш и Ӏибадат. قال الله تعالى, лекха волу АллахӀа аьлла, أستعيذ بالله: ومن يسلم وجهه إلى الله وهو محسن فقد استمسك بالعروة الوثقى. Шен юьхь Далла муьтӀахь ерзина волу стаг, Далла муьтӀахь йина волу стага, وهو محسن, иза Дела ва ма веззара, и АллахӀ цхьаъ веш волуш, и дерриг Ӏибадат цунна дерзош волуш иза. فقد استمسك بالعروة الوثقى, чӀогӀа болу машах тасавелла иза. ومعنى يسلم وجهه бохург хӀокху аятехь, ومن يسلم وجهه, шен юьхь Далла муьтӀахь йинарг боху дерг хӀун бохург ду аьлча, أي ينقاد бохург ду иза. Цу АллахӀа бохург мел дерг деш, цу ла илахӀа иллаллахӀ бохучу чулоцуш долу хӀума деш, ومعنى وهو محسن бохуш долу, хӀокху аятехь долу мухьсин бохуш долу дашо чулоцуш дерг, أي موحد, и АллахӀ ва ма веззара цхьаъ веш, и дерриг Ӏибадат цунна деш. Иштта дӀахӀоьттина волу стаг, цу шахӀадато мел бохуш долу хӀума тӀе а лоцуш, и дан а деш, и ва ма веззара АллахӀ цхьаъ веш дӀахӀоьттина волу стага, и чӀогӀа болу машах тасавелла боху АллахӀа. فمن قالها, и ла илахӀа иллаллахӀ ша аьлларг, وعرف معناها, цуьнан маьӀна довза а девзина, ولم ينقد للإتيان بحقوقها ولوازمها من عبادة الله. Цо бохург, и ла илахӀа иллаллахӀ ала аьлла, цуьнан маьӀнах кхетта а кхетта, цул тӀаьхьа цо ла илахӀа иллаллахӀ бохуш долу оцу дашо тӀедужош долу хьакъаш, цунна тӀедужуш долу хӀуманаш цо и кхочуш ца дохь оцу стага, и хӀун ду хьуна цо тӀедужош дерг аьлча, АллахӀан Ӏибадат дар ду-кх, декъа со бусалба ву аьлла, кхидолу хӀума Ӏада а диттина хьо ваьхча, иза гӀуллакх ца хуьлу цунах. والعمل بشرائع الإسلام, хӀокху ислам динехь, шариӀатехь доьлу Ӏамал еш, ولم يعمل إلا ما يوافق هواه. Нагахь санна бусалба стаг шен дегӀан лаам цунна йогӀуш ерг бен яа ца еш, шен дегӀан лааман, шена езарг, оьрсийн маттахь аьлча, шена выгодно дерг хьаоьцуш, доцург Ӏада а дуьтуш, и стаг дӀаволавелча, أو ما فيه تحصيل دنياه لم يستفد من هذه الكلمة شيئا. Я хӀокху дуьнен чохь, масалан, шена цхьа рицкъ даккха, я шена цхьа хӀума яккха, хӀокху динехь, шена догӀуш дерг хьаоьцуш, цул тӀаьхьа шена дуьхьал хӀума нисделча, иза хьа а ца оьцуш, и дан а ца деш, хӀокху шахӀадато тӀедужош долу хӀума ах хьаоьцуш, ах дуьтуш, и стаг лелча, оцу ла илахӀа иллаллахӀ мел дукха бахарх, цунна цо аларх гӀуллакх хир дац, цо цунна пайда бийр бац. Цундела диълагӀа болу бехкам, кху ла илахӀа иллаллахӀ боху дашо хьуна тӀе мел дужош долу хӀума, и кхочушдан дийш ву иза, хьаэца, и дита а ца дуьтуш. هذا والله أعلم، وصلى الله على سيدنا حبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.